Dans les grands bars et les boîtes de nuit, depuis quelque temps on ne voyait que lui. C'était aussi un fidèle client des meilleurs restaurants. Au champ de course il était assidu, même à l'Aiglon il était très connu. Et l'on disait d'un petit air entendu, ce n'est pas le premier venu. Il n'habite pas sa belle ville, il habite au parc Monceau. Il ne sort jamais sans sa canne et son petit chapeau, Monsieur Jo. Il a du linge fragile et des chaussures en croco. On ne voit jamais deux fois le même complet sur le dos de Monsieur Jo. Il a des revenus mystérieux et nul n'a pu connaître la provenance des gros billets bleus qu'il jette par les fenêtres. Un grand seigneur difficile, pour qui rien n'est assez beau. Un vrai Brumel au geste d'Hidalgo, voilà Monsieur Jo. On ne comptait plus ses succès féminins, auprès des femmes il faisait des béguins. Devant son chic, ses manières, son doigté, on ne pouvait résister. Quand il voulait donner un rendez-vous, il envoyait une corbeille d'un prix fou. Avec sa carte et tout en la lisant, disait immédiatement: il n'habite pas sa belle ville, il habite au parc Monceau. C'est certainement quelqu'un tout à fait comme il faut, Monsieur Jo. Le soir dans son domicile, derrière ses volets bien clos, une jolie fille vient se glisser dans le dodo de Monsieur Jo. Énigmatique et mystérieux, il séduit toutes les femmes. Un seul regard, ses yeux gris-bleus, met leur petit cœur en flamme. Mais pour conserver son style, dans les plus troublants duos, il ne quitte jamais sa canne et son chapeau, le beau Monsieur Jo. Mais certains soirs, il ne rentra pas chez lui. Une belle enfant l'attendit toute la nuit. Ce fut en vain, il ne revint jamais plus. Il avait disparu. On vit alors s'inquiéter, s'affoler les fournisseurs qui n'étaient pas payés et qui venaient dire à tous les échos: mais qu'est devenu Monsieur Jo? Il n'habite pas sa belle ville, encore moins au parc Monceau. Il est sorti sans sa canne et son petit chapeau, Monsieur Jo. On supposa une idylle, un voyage incognito. Mais bientôt sur les journaux, on vit la photo de Monsieur Jo. De moustachu en chapeau blanc, venant de la préfecture, l'avait emmené sans plus de façon vers une villégiature, loin des soucis de la ville, dans un gentil petit cachot. Il est maintenant au pain sec et à l'eau, fini Monsieur